Asante sana, asante sana for this state. Nataka kuongelea hii jambo la seneta wa Nyamira, huyu anaitwa Okong'o Omogeni, anakimbia ma funerals, anatoa statements about the governor saa yote. Kitu ya kwanza nataka kumuuliza, umechaguliwa uongee juu ya maendeleo au uongee juu ya governor? Pili, uko na kiti huko assembly, hujawahi keti huko hata siku moja tangu 2017. Una ofisi Nyamira, unaenda Finland, unadanganya watu, unatoroka. Wewe senator, juzi ulikuja hapo Industrial Park ukasema umetuma pesa hapo, pesa imekuliwa milioni 100. Wacha nikwambie senator, senator mmoja hatumi pesa, pesa inatumwa na Senate. Kwa hivyo usidanganye watu wewe umetuma pesa. Namba mbili, hujawahi uliza hiyo pesa imetumika namna gani, because hujaleta mtu ya quantity engineer afanye. Tena hiyo pesa ikilipwa inalipwa kulingana na ile kazi imefanywa, imekuwa assessed na engineers, halafu ndio inatoka. Hiyo mchanga ya Sironga ilichukua pesa mingi chini kwa sababu ya foundation, na unajua. Kwa hivyo kama unataka kuchallenge hiyo, enda kotini unichallenge hiyo pesa imetumika mbaya, sababu niko na competent engineers who do what we call certificate of work done. Once hiyo ishafanywa, ndio account wanatoa pesa. Pesa haiwezi tolewa tu bila certificate ya maengineer, na hiyo ni committee. So kama unakosoa, so, kosoa hiyo committee, sio governor. Tena nakuuliza senator, au nafikiria uko na watu waja kuenda kuissue statement kwa matanga mahali watu wanaomboleza. We kuja uwanja, ita watu yako, ita wananchi, uongee nao, tuone uko na watu ngapi. Onataka nkwanere egento eke seneta akokwana rioka rioka ase amatanga buna chibesa chiaibirwe. Chibesa ekero tokou chibesa ritang'ani tari ere ogotoa chibesa. Naigwete ogoteba ng'a natomire chibesa. Seneta oyomo tabwati chinguru chiokoru chiokoru chibesa. Esenate as a senate nere eire chinguru chiokorelease chibesa. Number two, ekero togokora amatumisi, Auditor General nere ogocheki na amatumisi akorire buya gose akorire bobe. Kwanza buna bono chibesa tokonyora omwaka oyo yochire 5.3 billion. Ase echi 5.3, 3.8 chiaende ase emeshahara y'abakori emeremo. Echinde chigotigara nachi tokogora amariogo, nachi tokogora edisel toreme ebara, nachi tokogora materials abana basomerigwa na kera egento kegendererete. Nachi tokogora nonye ne edisel abakori emeremo bagotumia chigari kogenda gokora egasi. Korora abaremi, korora abanyabiashara, ebinto buna ebio. Igo chibesa chigotigara ao chirabe ang'e 1.5 billion, na ase echi 1.5 kwanyora ang'e 700 chiairwe na pending bills. Echiatigara 700 nachio okobagorora gose nchisana. Igo amang'ana aya achete gokwana about industrial park, iga arenge na egento giogochechia tu, ekiagera chibesa chiria chiasoire industrial park, riroba riria rire ria bwango, foundation yatekire a lot of time. Naende ekero chigoakanwa, ecommittee nero egosupervise eproject, ere manned by engineers, barwe ecertificate chibesa chiamanya goakanwa econtractor. Igo eproject ne econtractor ekoagacha, naende chibesa chigoakanwa koringana ne chicertificate chia engineers. Igo ogoeta round atebe rigereria nyaribo rire chibesa, nyaribo ndiariete chibesa. Onye ndi narire chibesa, tamaeti ase akoripoti abanto baibire, iga akona kuoga buna ebara ara aganchera. Eh? Abanto bare chibesa ase nare bakoirwa. Either you report anti-corruption gose DCI. Igo tabaisa gopima buna monto otachieti sukuru otamaeti. Namanyete. Onye gotaete chikura ndugu yangu, saba aye chikura, chi, ebirogo ebi nebia abanainchi, nabo barakoe chikura. Ki barakoe chikura, bobe mbororo. Lakini enchera eyio ogosaba, monto ki orakoe ekura? Saba ekura yao, teba sera yao, otebe inki ochia gokora onye riria batari gokora. Igo.